Wait, pabilin sa kag-convict ko ni Lord para ampuan ti ka. Father, in the name of Jesus, salamat Ginoo sa tanang mga tao nga nananawa ni nga video Ginoo. Lord, nakita ni mo ilang pagtuo Lord, nagpabilin sila ni nga video para madawatan ni nga pagampo. Lord, akong ginapray Ginoo nga ikaw may muligon ani niya Lord para makalahutay siya Ginoo sa unsa man nga mga struggle, battle, mga problema nga iyang giatubang karon. I pray Ginoo nga makaya niya in the mighty name of Jesus Christ. I pray nga tagaan kag kusog sa Ginoo para makalahutay ka. I pray nga sa tanang ginatubang nimo karon madawatan nimong kasulbaran in the mighty name of Jesus Christ. Lord, sa tanang luha niya karon Lord, pulihi og kalipay Ginoo. Sa tanang kaguol niya karon Lord, pulihi Ginoo kalipay in the name of Jesus. Sa tanang kalibog siyang hunahuna, sa tanang kabugaton siyang kasing-kasing siyang mga ginabit-bit karon Lord, I pray nga karon Ginoo madawatan niyang kalinaw in the mighty name of Jesus Christ. Pinaagi nga pag-ampo Ginoo, mugaan ang iyang kasing-kasing Lord. I pray nga sa tanang adunay kakapoy Ginoo karon sa ilang kinabuhi, I pray Ginoo nga tagaan mo sila bag-ong kusog in the name of Jesus. Lord, kung kinsa man tong gadaw nila Lord, kung kinsa man tong gadaog-daog nila Lord, I pray nga ikaw mo rise up ani. Kung gidown kanila, I pray nga ipataas ka sa Ginoo in the mighty name of Jesus Christ. Lord, ako gideklara nga walay makapatumba nimo. Ako gideklara nga walay makapahunong nimo in the name of Jesus. Lord, siguro nawala na siya mga paglaom. Lord, siguro naluya siya karon. I pray nga ikaw may mudasig niya. Ikaw may mugakos niya, Lord. Kung dili makita sa mga tao ang iyang giagian, Lord, I believe Ginoo nga nakita nimo ang tanan Ginoo. Lord, I pray Ginoo nga tabangan nimo siya Ginoo sa iyang kinabuhi karon. Tabangi iyang kasing-kasing, tabangi iyang pamilya Lord, paminawag Ginoo unsay na sa iyang kasing-kasing Lord. Lord, nasayod ko nga dili ka buta og dili ka bungol Ginoo, nakita nimo ang tanan busa akong ginaampo sa tanang nananao karon, magkinabuhi kang gawas nun in Jesus Christ mighty name. Ang kanang kaluya nimo karon pulihan ug gadasig sa Ginoo. Lord, salamat Ginoo Lord. I-remind sa iya Ginoo nga duna kay plano nga giandam si ang kinabuhi. I-remind sa iya Lord nga wala siya nag-inusara. Lord, I pray nga nakabalo siya karon Ginoo nga naa ka kanunay sa iyang kinabuhi. Lord, salamat Ginoo Lord sa pag-amping niya in the mighty name of Jesus Christ. Akong ginabadlong tanang buhat sa tanas imong kinabuhi karon. Akong gideklara nga way bisan kinsa nga makapaluya nimo, wala bisan kinsa nga makapatumba nimo in the mighty name of Jesus Christ. Salamat Ginoo nga sa panahon Ginoo nga matumba siya Ginoo, ikaw mo'y mo pabangon kaniya Lord. Salamat kaayo Ginoo Lord sa katagbawan nga imong ipasinati kaniya Lord. Kapahulayan siyang kasing-kasing, I pray nga pinaagi ani nga pag-ampo, madasig siya, ma-comfort siya Ginoo in the name of Jesus Christ. Salamat Ginoo sa kasulbaran, solusyon sa tanang problema nga yang gitubang karon dawata in Jesus name. Dili aksidente nga nakakita ka ni nga video, kun do na kay pagto dawata ni in Jesus name. Kung nakinahanglan kag kaiwan sa imong lawas, be healed in Jesus name. Kung nakinahanglan kag financial karon sa kwarta na kinahanglan ka, I pray nga tagbuo na sa Ginoo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Lord, salamat Ginoo nga ikaw padayon nga mudapig ani niya, ikaw padayon nga mutabang kaniya Lord. Ayaw siya pasagdihe Ginoo Lord, panalip da siya bisag asa siya Ginoo. Ikaw Ginoo padayon nga magprotection kaniya, ikaw padayon ang manguna kaniya Lord, giyahay siya tagay siya kaalam Ginoo, ikaw padayon nga muguide niya Ginoo in the mighty name of Jesus Christ. Ayaw sugot Ginoo nga mapahamak ang iyang kinabuhi Lord. Siguro na siya mga desisyon karon Lord nga nagbase na lang emotion Lord, badlo nga siya, review ka siya Ginoo, tudloy siya in the mighty name of Jesus Christ. Isip nga ikaw Ginoo ang among amahan Ginoo. Akong ginapray Ginoo nga ikaw Ginoo Lord ang moasikaso, ikaw Ginoo ang mamuhat sa iyang kinabuhi. I pray nga i-surprise ka sa Ginoo. I want you to know nga kung kinsa tong mutawag sa Ginoo maluwas. I want you to know nga nakita tanan sa Ginoo ang imong giagian busa ayaw kawalan ug paglaom. Lord, I pray nga masinati kaniya Lord, tabangi siya Ginoo sa bisan kinsa nga nakakita ani taman sa nakadungog sa kuntingog karon, mamuhat ang Ginoo nimo in the mighty name of Jesus Christ. Thank you so much Father. Thank you Lord. Salamat Ginoo sa tanang nananawa ni nga video Ginoo, mamuhat ka sa iyang kinabuhi in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, in Jesus Christ mighty name. Amen, amen, amen. Ay pagluya-luya dara wa kang gipasagdahan ni Lord ang Ginoo, kuyog nimo busa magmadaugon ka. Amen. Everybody say amen. Thank you Jesus.